Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Xws li qhov nej pom ntawm no kuj yog ib lub taj laj nyob rau sab Pakistan, tau kub hnyiab loj kawg nkaus, kuj ua rau cov khoom nyob rau hauv kub hnyiab tag mus li xws li qhov nej pom no. Cov khoom uas lawv tshem tau ces tsuas yog tej saw nyiaj saw kub lossis xov tooj, ho dua li tej khaub ncaws, tej khoom siv lauj kaub tais diav tej ces yeej kub hnyiab tag mus lawm. Kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas lub taj laj no thiaj li kub hnyiab tau li no. Kuj yog ib qho uas xiam hais loj kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tas li xwb, cov neeg uas muag khoom nyob rau hauv lub taj laj no kuj muaj coob leej ntau tus uas raug mob lossis yog kub hnyiab. Tsoom nom tswv lawv kuj tau tuaj soj ntsuam xyuas, lawv kuj tau hais tias ntshe yog muaj cov tub yin los yog tub xej nyob rau hauv, nws muaj tej lub qub uas yog cov fais sib xom tuaj mus, es thiaj li ua rau lub taj laj no nws kub hnyiab tau. Yog li no, cov neeg uas raug mob ntawd lawv kuj tau coj mus ntawm lub hoo maum Pakistan no tag lawm thiab. Tab sis tsis paub tias xyov lub taj laj no lawv yuav kho li cas, ntshe yuav yog ib qho uas tag nyiaj ntau kawg nkaus thiab. Lub taj laj Pakistan no kuj yog ib lub loj kawg nkaus, nws muaj yog ob twv, twv kub hnyiab no kuj yog twv thib ib, kuj ua rau cov khoom xiam hais uas yog muaj nqis ntau nyob rau hauv. Tsoom nom tswv lawv kuj tuaj pab lossis lawv kuj tuaj npaj siab uas yuav ua lub taj laj no tshiab thiab. Tab sis kuj ua rau cov niam txiv pej xeem uas tuaj muag khoom nyob rau hauv no, lawv kuj raug kev txom nyem lossis qhaj lawv txoj kev uas muag khoom nyob rau hauv no lawm thiab. Ces kuj yog ib qho xov xwm uas kub thiab puas tsuaj loj kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txoj kev siv hluav taws xob no nws kuj tsis yog ib qho yooj yim rau peb tib neeg thiab. Thaum peb muab nws coj los siv rau peb tus kheej nws kuj yog ib qho muaj nqis tshaj plaws rau peb thiab. Tab sis yog thaum puas tsuaj tuaj mus lawm nws kuj yog ib qho uas tham lais yus tej khoom vaj khoom tsev lossis kuj tham lais yus txoj sia tau thiab. Es peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg siv hluav taws xob los ho yuav tau xyuam xim ceev faj, qhia yus tej me tub me nyuam kom txhob mus kov tej yam uas yuav puas tsuaj. Es yog tias thaum nej leej twg tau saib kuv cov video no tag lawm no ces thov pab nias subscribe rau kuv thiab, es kuv yuav muaj dab tsi los kuv tso es nej thiaj li pom lawm yav tom ntej no. Ua tsaug rau nej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.